President Dr. Chakwera anali ku Nkhata kumene kuti unali mwambo wa 3 March kapena kuti kukumbukira amalitiri amene adafera dziko lino la Malawi. Ndi kumeneko akuluakulu aboma komanso akuluakulu ena andale anapatsidwa mwayi kuti alankhule pa mwambo umenewu, ndipo mmodzi mwa anthu amene analankhula anali olemekezeka a Simon Vuwa Kaunda amene ndi Member of Parliament kapena kuti phungu wa nyumba ya malamulo ku boma la Nkhata Central. Ndiye iwowa analankhula ndithu nkhani zambiri monga kuyamikira Chakwera pa zinthu zachitukuko zimene akhala kuchita ku Nkhata komanso kuwapempha kuti pali zinthu zina zimene zikufunika kuti zikonzedwe mu constituency yawo. Ndipo pa Nyasa VoiceBox ife sichulutsa kakamdiwa tikusiyani na Malawi kuti mumve mawu a Simon Vuwa Kaunda kuchokera kwa UN yace, ndipo kumapeto ake tipemphani kuti muyike maganizo anu kuti zimene alankhula a Simon Vuwa Kaundazi inuyo maganizo anu ndi otani pa nkhani zimenezi. Ndine ndikhale limodzi pa Nyasa VoiceBox pamene tikumvera mawu alemekezeka Simon Vuwa Kaunda amene analankhula pa msonkhano wa amalitiri ku Nkhata kumeneko amalankhula a President Dr. Chakwera. Bwana ndakwera pa red carpet. Hey! Angani. Ndiye chanya ndi bana. Your Excellency, toyamba bwana ndipeleke ulemu kwa inu. A president watu adziko na Malawi. Chachiwiri ndipeleke ulemu kwa amayi, a first lady, amayi watu, Mai Monica Chakwera. Ndipeleke ulemu kwa vice president, bambo watu, Honourable Dr. Chilima. Ndipeleke ulemu kwa a former vice president, Dada Kumbo Kachari. Anga ndicho senchito mama Gotani, a speaker anga, madam, ulemu wana amai. Ndiye bwana watu wa parliament amene. Anga ndicho mbese. Adada hale mkandawile a VP, wachipani ulemu wina dada. Ada azikali, veneka Nkhata, nyama zukulu. Ulemu winu bwana. Ose ufunika maulemu anu. Bwana ine nima kuyamikani. Chifukwa ndawamva hapa a Professor Saka amlango achitonga bwana mmamva. Ena mlango achitumbuka atawi bwana mmamva. Wina angwezi shewa bwana chimafikaso. Ada panu ndikambichitonga pakuti imwe mutuva. Bwana chakwamba ndikumandikuongea na da. Your Excellency, chimendi kutokoza ine nchakuti bwana pano pa Nkhata pano ulendo ni bwana number 4. Ulendo oyamba munabwera bwana kuzapanga program yomweyi pa ground ya pakamkumbira pa maganga. Ulendo wachiwiri munatuma a vice president a Chilima pitani. Ulendo wachitatu bwana munabwera noka kuzatsegulira madzi. Lelo ndi ulendo wa number 4. Ngashilinga kana number 4. Bwana ine nimachitenga kuti ndine munthu wamwayi. Ndine munthu wamwayi. Muelekeza ni ma MP na bwana ine ndi wamwayi. Chifukwa pamene paponda president makosana zinthu zimatani. Inu pamene paponda president sebaka chimodzimodzi yayi zimasintha. Ndiye bwana pano mwapondapo number 4 yake. Ndiye bwana ndifuna ndisegule chiseko. Ndisegule bwana. Ndikupase ni mavuto apano. Kuti ulendo wina mukadzabwera muzanena kuti sina chipeze ndapanga. Sina chipeze ndakupasani. Ichiso ndakupangirani. Ichiso ndakupangirani. Imene bwana ni njira yabwino. Kubweza chinthu chimene palibe ife dzayamika forever. Chifukwa kubwera kwanu bwana ndi mdalitso kwa ife. Bwana zimene matipangira pano ndizakuti chipatala cha Nyuwani chokongola kwambiri kuno kumpoto mwinaso Malawi chili pano pa Nkhata. Bwana tikudziwa kuti chinayamba kale koma inuyo bwana
mmapitiliza ntchito zonse zake mmapitiliza bwana sinazisiye iye ndechipata chija mukupitilizaso bwana vuto la chipata cha nyuwani ichi nkhani yakuti contractor uja nkamanga uja bwana as you drive in anasiza ntchito timiseu tolowa kumpanda pakapa titonto driveway zimene zija contractor amati plemu zina lake sana amalize kupanga ndeni mati bwana ndipanga report kuti bwana chipata cha nyuwani chokongola koma pali timavuto pang'ono timeneti oti mai pakuti anduna zamo sinaone mafanda oza mukamusokoleze munthu jabwelele azamalize bwana imene vuto loyamba vuto la chiwiri bwana malo makhala pano bwana pano ndipa chipatala ulendo uja mtabwera president munafikira pa headquarters yati ya mkumbira pa ground pa maganga pamalo paja bwana tukonzapo ulendo watha nalephera kuyamba nkhani imeneyi ndimaona ngati timwina zitheka koma bwana talemedwa zikutivuta taona ni bwana tafikira pano we should have been there ground imene mmafikira ija bwana ife pano malo ena tilibe malo opangira maprogramu okulandirira ni bwana misonkhano kandichani malo ake ndi pamene paja ndeni mandipempha president adisi matipasa leo ndi abwino kwambiri anewa munthu wabwino kwambiri bwana anewa zimene apanga aponyapo paja 90 million TTF ndiye ndama zimenezi muli budget ya mawa 2024-25 yukuyamba pa April bwana alipo macontractors yena amatha kuyamba ntchito drama kuziona ndi drama zawo bwana tithandizeni ntchito ija iyambe bwana pajapa tikhalapo bwana vuto la chiwiri nyumba za polisi kuna kumanga kunoso wakumanga kwinaso wakumanga kunoso wakumanga panopa bwana atipasa nyumba 12 ndeni mapempha akuti a president agumba alipo ndaona nyumba 12 zija awonjezere bwana mwina 30 chifukwa kuushisha anapeleka 30 komanso pano uchisha ndi unit police headquarters ili pano nde paboma malo bwana omanga tinawo pano takhala pano bwana malo anu ndi a forest chipatalaso ichi chamangidwaso malo a forest anaita consent kuti pakhale chipatala ndizothekaso bwana titakuonjezera kuja kumanga kwa nyumba za boma nyumba za polisi bwana imeneyo ndivuto ina agumba ndafotokozera bwana nkhani ya chimanga atiye anena kuno chidabwera from tabaka parliament bwana munenera kuti ino amene chimanga chafika m'madera mwanu muzivomera bwana ndikuvomera kuno chidabwera koma atiye akunena kuti chinabwera koma chinabwera chochepa chinabwera madera ena mwatiye mkumbira sichinafike anthu azatu agriculture amaganiza kuti atiye pakuti ali paboma therefore komano bwana paboma palibe malo olima anthu amavutika bwana ndeni mapempha chimanga kuti muno mwatiye mkumbira chibwere bwana pempho langa lina achitatu ndikapanda kunena imene bwana sithandizika kwathu mene machokera ine bwana ndikutoto kumene kuja bwana ndi almost 20 kilometers from here bwana kulibe chipatala last week hiyo papita 2 weeks Nyamata analumidwa njoka atalumidwa njoka boti inanyamuka kuja kuzamusiya Nyamata kuno kuboma pobaya kuno kuchipatala akuchipana kuti mabwana maliro sitingathe kuthandiza bwana tikuvutika kwathu kumene kuja kulibe chipatala zimene apanga a DC anewa munthu wabwino kwambiri bwana DDF aponya kumene kuja atipasa ndrama za DDF koma no zili budget ya 2024-25 ya chaka cha mawa aikako ndrama kuti zikhoze total clinic ndeni mapempha bwana alipo ma contractors yena amatha kuzayamba ntchito akudzola ndrama zili budget anthu otera bwana atithandize anthu so amene kumene kuso bwana vuto ansewu tilinalo mayendedwe from here to that place kutoto kulibe nsewu bwana ajako kuhala lero sinaone yani akanatithandiza nsewu bwana timaenda mmaboti bwana timavutika bwana pempho lina amene ndilinalo anandigwadira anandipeza ampingo wa CCP akumanga challenge akuti aonapo pokhalapo inu ngoka pa microphone mukanende nkhani imeneyi kuti ife pano tikumanga challenge nchachikulu kwambiri a general secretary a synod nkhani iyi ndikamba akuidziwa ndipo akuvomereza akupempha malata bwana
chati panse useu ndakuta atithandiza president Malata ndekuti atithandiza kwambiri bwana china nchonena kuti ampingo wa CCP omwewa anayamba project yomanga ka kliniki kusanji kumwekoso kumaboti kulibe nsewu yayi komano project sikuyenda ndeti mapemba bwana boma kuti lilowepo lolere ntchito imeneyi bwana chipata chungula kwambiri matipasa pano ichili apachi ndi anthu akupemba kuti chija chakale chije tinacha kusamuka chija chakale chije mwina pakhale ka dispensary kakang'ono kuti anthu akutauni kuja aziyendera bwana ndimalize ndi mawu awa bwana anthu akamanena kuti chakwera wapanganji bwana mawameneyo kuno kumpoto sanganeni andi pano pa Nkhata be sanganeni chifukwa akanena kuti chakwera wapanganji pano pa Nkhata be akutanda kuti Vuwa wapanganji eti nde pano pa bwana pano mawameneyo sangatuluse chifukwa bwana CDF ija yatithandiza ndayisako ndithu komanso tikuyamika bwana awazikhalakhala yapawo awazikhala yawo ndakwa malembo yawo mbawukasiya yawazikhala mbawukasiya yawa ndi akuti yawo ngakuni yawayi zvena kantukule mbapani ahale kandawile yawa mbapani gavana wa banki ndi wakuti bwana timayang'ana bwana mmatiyang'ana anthu athuwa mkutisungira timatongoza bwana ndimalize ndi anzanga otsutsa boma ngati nendemwe ndimalize bwana chaka cha 2012 ine nali nduna mboma bwana ngozi idationekera president adamwalira usiku omwewo tidaitanizana agudo gondwe ine anankumwa abrahim Msaka aendemwe timakumana usiku bwana tikumana usiku kudabwe la polisi izimupanga panziti adatite kaka timakumana timapanga zosa enera malamulo akutaka zina ife timapanga zina anankumwa alipompano patina limoza anankumwa limoza alipompano anankumwa bwana tina limoza timakumana usiku kupanga zosa enera anangwa ndikuuzeni please ndikuuzeni boma sase wanalo tiya boma sase wanalo boma ndi machini boma please lemekezani boma lemekezani president lemekezani maudindo boma sase wanalo iyayi bwana 2012 inenamangidwa chifukwa chakupanga timaupotosa enera ulendo una bwana iya ile silipanga nao iya bwana boma limavuta bwana boma limavuta bwana ndikamaka mbaizi ena malemba zachabe Vuwa iya inelwa DPP bwana inelwa ndosipani china koma nimatokoza bwana mmatilola tibwele misongano yanu tizilankhula tikhale nanu mmatilola ndiye ndikofuna ndichenjezi anzanga please samalani boma lemekezani bwana ndimalizeni nkhani yawa pokhala ife ma MP timalumikizana timakambirana bwana MP nzanga wakumakanjira amatichambo anadandaula kumakanjira anakuta sekondari yanga yasowa sikuoneka pata kupita matsiku pang'ono sukulu idapezeka bwana ineso pano sekondari inasowa sekondari yanga pano bwana ndikapingama CDSS imene bwana adatilonjeza ika mu phase 1 zichakumanga education malo tinapereka njerwa tinauma mauvuni 5 malo aulera alipo koma sukulu ja bwana mati bwana imitsogoleri tengani chintengo bwana cha sungu chachikulu mukatokose kumene yatsakamira kandi mwamba kamenye bwana zadani kodia
badandolanga bwana anamenya kapingama secondary school bwana chonde ndithandizeni kutokosa kuti igwe ngani yakuti matipasa disi wabwino kwambiri anewa ndiona bwana ndipo newa uyu bwana yazoona olofa upiyesa kwanira kwambira mundu wamamba ukongwa mundu wamamba lemu your excellency abwana zikomo kwambiri pondilola mwana wanu kundipeleke madando ati ade alanu lino bwana zikomo kwambiri